بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Tiye ŋa Allah da. Allah be ga do kari, na ɲille gadi no wulli. Kuna ken Allah subhanahu wa ta'ala tiga. Allah sangu ta ŋuɲeni, Allah ga da kinoyi, Allah ni man xani. Soroy gomanu ŋayi, Allah da kungulli, ni yonkin cahanten kiniya, me daga do dunayi, i ma simme, me nan teske, ntage timaniya. Ɲinga kara, Allah yi lingirni, nan ko amani kono. Ken cabuda ngan serebe an ga giri an ken kondi. Nan cali jungutu. Nan li Allah farlankini. Ken ni nema gore. Digamu ganta to an ngani lenki. O mun dana je kun kamma ara don tawo kan nema ga. Ken ni kanga. Arkatal fajr. Fajri arkan kuy libenu o gi salini. Indati as-salatu khayru minan nawmi. An ga ne yan kompe ɲedi. An ga kun arkanu li Allah wi salini après nari misilinga. An ga nari misilinga ana i salli waxati makiga. Allah wa kun arkanu li salini. An ga na kun arkanu li salli, ya sikanda ŋa ni tahiyatul masjid place ŋa. Arkanu ku hilli, yati arkatal fajr, fajr arkanu ku hilli, sunna ɲani. Sunna be ga ni ga fare ni tangani ni kamma. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ni tangani nahila xoto be nu kamma, a wa gelli fajr arkanu ku hilli ya. A ga na i nda salatu tunanduta, a wa gilli, a wa kun arkanu hilli, a wi sallini. Amma anti gillo ni gare. Koma Aisha ga ra ko mo binanti lam yakun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ala shay'in min an-nawafil ashaddu ta'ahhudan minhu, ay ala rak'atal fajr. Nanti Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ma ɲi nahilan calle, ɲi nahilan calle nga mende warnde. Mi nahilan calle be xote nga ɲi Allah fare maxa mo siri, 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 siri. Kenne arakatal fajr kay. An ga na salatu khairu minan nawmi nga na kiye. I salli moxo ne ɲen. An ga tu nan talla i salli nan kan noxondi. An ni salli an kobe noxondi. Fare ɲi me i salli kobe ay, parce que faren kobe no misiri ti tokkin be ya. An ga ri misiri nga tanni. Na i salli waxati makke. An para kanu ku ni salli kita. Kumpa yana misiren kuyine. Yo ga na ya an ga na ya misallan kandi. An ga na ri misiri nga. Na i ma salli cigindi. An na kuɲa salli. Maxati a duguna misiren kuɲi. Nga na misiren kuɲi waxati be. Nagi na fajira kan ba ayi. Hajira kan ku illi. Ira siki misiri ke kuɲi den place. Parce que fare tiyata, a ga du bana be ga na ro misiri da ga maxa taxu abadan, maxa ga na kanu salli. Fajiri arkan ko ili xadi. In pasu dunayi a do be ga duna noxondi. Allah fare na ken ko sallallahu alaihi wasallam. Ati arakatal fajr khairu min dunya wa ma fiha. Hajiri arakanu pilli ni salli. Salo suban callen billa salli. In pasu dunayi a do be ga duna noxondi. Mais wona mun da mani ko kene quoi. Sere gabe ana no ngani. Inta hajiri arakanu ku lo suban callen bakari. Ikum ma hadro suban callen arakanu na kata mi inta kapa meya. Suba ke farla, arakanu hilli yani. Harangani an ga salli nan kaɲeri, banan callano. Suba ke farla ni arakanu hilli yani. Mais an ga arakanu ku benu hilli sallini, kunni nahila ɲa, an na kungani ni fajiri nahila ɲa. Nanti kere hajiri nahila ɲa nga sallini. An ga na kun callen do waxati me an na giri, an na sallen cigindi. An ga na callen cigindi waxati me, an ga arakanu ku benu, an ga Fatiha xara, an ga na bangande tay. Nan duguta, ke na toxo ni farla. Suxuban parla ni arakanu liyayi. Suxuba parla beti arakanu naxatiya. Sere gabe gabe a no ŋani. Keno koy la samane kum maxa doro. Suxuba ni naxato ay me anti kapame, an na hillo salli, an na ta assalamu alaikum. An na hille gili xara, an na hillo salli, an na ta assalamu alaikum. Kunu beti de. An ga hillo hana kebe sallini, ken ni sunna ɲa yi. An ga mi salli, won tanga mi an ga ni salli ke ya siren. Mais an na wara ɲimin nan da pagara rakatal fajr ke be salli. Sunna yani ken. An ga na tangani ke cunda kamma, fare ti ken nan pasu duna kun wara kanu hilli bane lahira ɲende. Mais an na kun celli waxati ŋa, an pasu duna, a do be ga duna noxo. Ken bire ŋa nda te ku bane ay. Hadamaren min nan xawa gilli an na ku wara kanu hilli salli waxati ŋa, parce que salli waxati ɲeni xay ko. An ga na soxuma ke ŋa bugo nan tang salli nan xexe lo juro ti. Nan ti nan jaxuta ɲoxon ɲime na ya duda Allah na ay. An ke ta suban calle calle abada ma kiyen ŋa na bugu. An pa ko ara kanu benu salli waxati na ganga suban pati na ganga. An ka ga na sallen calli waxatin kan palle. Tono na digamu hilli a kadi. An coxo an xenxe. Sere ma ke sere be ga an girindi kota ɲani kota limira laga. Allah wa yan pana maxa. Junubu ɲana ŋa de. An ga soxunan xenxe. Salli waxati ŋa danga maxa junubu ŋa ŋa. Mais mana junubu ke yan pana baka maxa. An ga na sere du a tanni an na salli. Masalan, sere ɲana soxunan xenxe. Gelli suxuba 9 heures. Gelli wuro 9 heures, 21 heures. A ga sere do, a ma sere suma wulli. Sababu suma de kebe ga wulli, ke ko ɲa daga, a ga gilli ma suxuba 8 heures. A ga na gilli waxati kebe do, a na hajiri ara kanu pili salli, na suxuba calle calle. Junubu ɲa yi de, mais xa manda junubu ke bakay, a ga xenxe, junubu ŋa yi, manda junubu ke bakay, a ga na sere do a tanni an na salli. An ga ɲini sere gabe a no woni xadi. Keni ko xayra na xadi. I ga ma suxuban calle calli sasa. I kuma na girna mai dabarni. Ti kiyen bugu na wara salla na keni sallo. Ay. Farat man nasiya an sala. Fa idha zakara fa sallaha fa kafaratuha idha zakara an tusalliha. Farat sallallahu alaihi wasallam. Sere be ga na mungu salli waxati ɲa mungu. Walma an xenxeya. Junubu ɲana ŋa. Mais ali kafara ni maniya. Soninkan xanne ni ti alkafara. An bagala golle kebe saxo junubu go an ŋa. Kebe ga junubu kebe ga ŋa, ken ni an ga mungu sallen ŋa. Walma an ga xenxeya. An ga na simme waxati su na gana salli. An ga na sasa. An ken xenxe ma midi. Mati kudu, mati. Kudu xenxandano ben trompi ndi ga xanne mati kunde. Parce que soro pasa ga yatere ngene ma soxo ke mesali. Allah tara geno ko fare tara geno. Sere be ga xenxe hari mini kuro ke xanne an tamu. Ama ya duda Allah da gaide. Mais kota anda kita xenxe ga sere do ma midi. Junubu ɲa hay, junubu be ga na junubu ke ra ya bala ke xale ni maniya. A ga na sere do midi ŋa do anda giri. A na salli ke salli Allah wa ya bala ma. Mais ga na ti a, saga ke kiyen bugu, an tuna wara salli a na kene salli, an baro ko anji wa wasa, an do ko anji mu. To no ngara lo nyurnu kubenu hilli ko. Salli waxati la ga dangi haramare men maxa to na cugum keni. Ken ko mungiye. Mais ken ko ke maxa ɲana ga la dai de. Ɲa dura la dai. Ay. Silame an ga munda nan giri haji ŋa hane, i ta ta hane. An ga na so wale su, an ga gilli an ga haji tani. E ti, salli waxati ŋa danga ma, a na ni kullo njurnu hille ti. Torun tandi won dalla ta tale gare. Harana tuwa. Ken koyeti. Mungoyeti. Ti salli waxati nan danga ma, ma salle calli waxati ŋa. Tuwano taxandi groupe nu wili ay. Groupe wana jara ŋa salle ke salli, Allah tarana groupe yalni ke kan kasra ko ɲa. Ibay ko nan arage ma marage ti. Yugonu kuti nan taw salli waxati nan danga ma lo nyuro ti ken koyeti mungoyeti. Ikan kasra wa. Me kundi ga me ke hankade. I na ti tono taxandi, an na jatana, kundi ga me ke hankade. Hankan na kana, salle ke a wara gani ba, wal ma tara gani ba. Parce que salle na ŋa, nan danga maxa. An ga sakan texendi lonjuru su kamma yeti. Est-ce que an ga na salle a wara gani ma tara gani? Ibn Usaymin rahimahullah, i kunda ko yara ŋa salle an tara gani. I ti mani xay? Ti parce que Allah fare ti sallallahu alaihi wasallam, "Man amila amala fa laysa alayhi amruna fa huwa rad." Sere be ga na golle ya silamaxu ke noxon di. Golle be faren ga ma dabari, barajen tay. Ewa, est-ce que faren de mi taxu kan kota ne illo njuru ne ti sallo waxati ndanga maxa? Faren ma gele bara bale. Faren ga watten noxon di da xiri kati misirin ŋa. Ay me na soron xiri. A tanu ŋa xirini. A kunku ŋa soron maxa no misirin nan tali. An ke watten tan ke ŋa. Ken xoyeti. Ti ɲa woni ɲimme. Ɲa sagoni ɲimme di nan taxu. Salli waxati nan danga maxa an ga na salli an tara gene. I ti mani muruna kama maxa. An nan tubi kati Allah. An nan tuubi kati Allah. Ka salli waxati ndanga maxa na yillo ɲuru kamma heti an taragene. Haranga na tuga ta tamwa. Parce que an da lutte wa, salli waxati ga danga maxa, golle ɲani ba, xibaare tanani ba, salli waxati ga danga maxa, haranga tuga an taragene. Kunu wa danga kafira kundi me ta je ti toro mala ro ke na bosi. Mi ga arage mala ke ti ma ti parce que a pagara golle be wari fare mala. A fare mayo. An ke pagara ko be wari an ke ti salli waxati ga bala danga ke maxa. Mais an ga ti salli waxati danga ga, ara wo ro won pakle na. Salli waxati ni waxati sike. I ga ti suxuban calle. Na tu gelli gara salatu khairu min an-nawmi. I ga la giri. Wa suxuba bakati di makkenga mu. En tant que kiyenga wa bugusu. An ga ra suxuban calle calle, an da salli waxati. A waxati hana ŋari, a waxati na hana ŋari, a waxati lagare. Mais an ke nga gilli waxati be kiyen bugu lew. An ka toronga digamen coxandini. An ɲimme gana mun na daga wes, an ga na xahiya, an ga na bawo ko sere an ŋuliya. Sere ta ŋuliyo. Mais salle ken ta maxa problème wa do nan ke ho ga tara misili nga ke waxati ya. Kun peti xano de. Kun ni sago ɲaŋano ndo du xenxendano ɲayi. Allah faren ga ti xenxana be. Malikan do sana da. An pintin ga nan ke taxedati. Parce que an ke na ɲaxo ɲayi, an ke misiri dege ya, an ke projet ndi, an ke tinan nan coxa waxati be nda linga na gira na salli. Allah ti, "Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta." Salli ni waxati gante ɲayi. Allah ta salli ni waxati kane, Allah ta salli ni waxati pal. Kembiranga, wala, kuyini ko, sere be ga nani, an ga golliniya, comme an ga kiteyeni, comme Europe menu, o jokka ke ni kuma. An ga ni an ga golliniya, golle ti lo ɲuro. Mais an ɲimme na salli waxati ŋille ni quoi. I ga na ti salli na baxati ni 13 heures ye. Laxasara baxati o na ya 16 heures ŋa. Allah salli ni 13 heures. Allah salli ni 14 heures. Allah salli ni 15 heures. Har 15 heures 55 Allah salli. Madama 16 heures ŋa ma kiɲe. An na laxasara ca, an na salli an ca li waxati ŋa. I na ti laxasara na jonŋa na 16 heures ŋa. An na jonŋa 16 heures ŋa. Na daga wara ma kiɲe ŋa xinu. En tant que kiɲe ŋa ma xinu. An ga laxasara calle calle, an da salli waxati ŋa. Mais ke be ga ra salli waxati hala ŋa, a barajen ga ben. Ke be ga ra salli waxati hala ŋa, a barajen. Mais an ken ka an da lelandi, kiyen ga ba ga na ŋa salli, an da salli. Huturon ka wa kunu wali. Huturon ka gelli kiyen ga na xinu. O do dunguyen ga baga xena gari, huturo baxati ɲeni. I ga tini huturo waxati gille de ke be tonŋo. Huturo ŋa ti na dunbe ɲa ma xene. Kiye ŋa na xen tanne o ya ga ta kiye ŋa huturo kiye. Madama dunbe ke be ga xene li ke ŋa ma buguno ŋa ni. An ga na huturo calli, an da huturo calli waxati ŋa. Mais an na salli waxati an ŋa, ke ɲa baraje ŋa mini. Wala la ɲaga Allah ga na salla ro ku salla ni waxati ni. Ke salli, ke diga mi su ko ŋe ma nan niya. O ya ŋa soro ŋa ala be, o na Allah ɲaga Allah lo ala ya soro. I be suwa digaame ke mugu pelet. Digaame suwa koni misiri ke da wala la pelet. I be suwa mugu. A ra muriye be goy. O na sanse man dabari o debundo kanundi. O na salle ke wolo kini duwani. Hafizu ala salawati wa salatul wusta. Allah mi ton tangandi sallun kamma, me ko to ta tangandi sallun kamma. Kagume ga ni kagume, i me ga ni manke, xorna me ɲamar sallu ko. Wallahi, salle ni harami xanne, salle ni duwaŋe ni. Wallahi, salle ni harami xanne, salle ni kindolle ma ko an do Allah na. Sallambali ngan kandi Allah butunde ɲene. An do sallambali kitenga yankana, i ga ni xolambali, an do kafiri a yankana. Sallambali ngana kara sere maxa watini arna yampa maxa. Sallambali ngana kara sere maxa watini gana a xaburay. Sere gana kara debe na gantara miside nga gana xiri. Kasi kali. Kasa ata kara. An ɲa arini. O ku tanga la miside nga wa salli ni ba. A ko wala ke dinde ni bari. Miside ga ma kita ga salli na di lew, o na yaqqe dinde. A yaqqe nga ma tongo na ta le mutu ga ma to na xiri ga seti. Ken ŋa ya so wa i do sare misiri calli. Kunda sugadi, a ga na korsina sere kasa kara, a ga kara wala a salli ko ko halle misiri ŋa. Yugu xore ɲagani ke an ko atini. Awa ke aduna da harani ki koy. An to ko maxa. Mi ga yatin cere ɲa daybe nda kara. Awa kasa araw dangi to ga tawun sasa kundu. Misirin callambali ŋa ti kusa nda kara sa kundu. Awa kasa kara. O so me ɲiney, nan pinney, na dema, na yanqi, parce que soro ko ga ma dema, ta du dema. Saro billa wuren dema, saro billa seren puren dema, o na me ŋal don dema. Misidu ku wa kare moxo be, misidun kare ya pox. I be ga ma ken ko so an ce dan ko. O da misidun kare lenki pox. O da Allah kute ɲawtu kamunga lenki. O da nambara da ɲawtu kamunga lenki. Ka kare digamu la kunya ko men lenki me misilun kare poko. Awa misilun xa ga kare debe sudi. Misilin jalle ga nta debe sudi. Kama xeeri muru Alla. Bari Alla lay xeeri ɲankani debe da ɲankanti misilu. Misilu ɲana go limer. Uɲe ke yaxen kamma Alla maxa. Alla da ko faren da ko sallallahu alaihi wasallam. Noxu be ga lingi Alla ra uɲan kote ke a ga ma ken misilu ɲa. A ga nta noxu be munda uɲan kote ke noxo ken soronga me noxu saxanu. Alla ta saxa munda. Kaw dingira. Birantaxu. Na na taxu biranu ɲa di. Na gere londi biranu ɲa di. Na misilun kara. Na gere londi gere ɲa di. Na salta buntu. Misilin toxo. Na kumutu. Ni kiɲa gere la kuɲai. Ton calli tanni. Jaman callenga. Munafaxin ɲa gupundi jama. Sere su ga sali ni gere lakke ɲa, a ga tara misidi ŋa, ta ko ŋa jama do arni. A ku dogo ɲani. A ku na munda a na silaminu ɲa haka bakami. A ga na i nan ton ko mi on kella, ani ni, ka ko mi su ga ta sali dan ko ɲa kani. Atuallimuna Allah bidinikum. A ku ɲa dina ke ko Allah ŋa ɲa. Ka ko mi su ga di, i be su ɲa Allah ga ma ke ko. Mais a ton ni misidi ɲa. An ga na ta a kun gere la kenya, a kun bira, a kun ko me bira ni na jalli. Quran dabari, te o lawre, salli tapi lawre, ta, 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 le jawndi. Ta a kun jalli no ya wa gare. A wa muna a un kilen kama. Allah ma ko fare ma ko. Miside ɲani Allah ma tuno kuma. Allah ga no ya miside Quran dano. Allah ga to ya miside ku Quran dano. Miside Quran de betna dala pali ko miside Quran de ɲani. A ga ta jaman jalli. Misidu ŋa, wala misidu kara. Misilun karanto ɲa maxa lenki. Juman kota ɲa no ga juma baka. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Kolla juma ɲo kama farlay. Allah. Kolla jaman jalle ɲo kama farlay. Allah. Man nan ke ngara juma bala sali misilin an ga tra kura kujani. Muna ga ɲa Allah tangole. Parce que an ke tra jaman no ko abara ma juman kota. Juman kota ya na sirren kendi. An na kuni len kolan. An na la jum kalangu. Tanki ngara juma nga tanki. Wallahi an na duwani. Wallahi an da duwani ni, parce que Allah da farla jallu ku zuwa ko misidu. Amma tana juma bane xere xere. Juma ndan cabuda ni fare nga do kaba sallallahu alaihi wasallam. Nanti lenki ni juma ni nga sumu juma ko tanga haram te. Na juma ko tan bane xere xere ti Allah mbatey. Ti lenki ni juma ni nga sumu juma ni lenki haram te. An ga na sumu juman kota ŋa, o nda tirindi. O na ti tambo wala an ga sumu, an ga ti ayi. O ga ta sumu maliya. An ga ti n ke sumu a ta ni juman kota ŋa na ya kota wori. O ti awa kumale, kumale sumu de. An na samedi cumu, ou an ga ta samedi cumu, an na sumu de, an na kutwa. Fare ni me kagumu Umma Aisha. A do fare ala kali kapalema. I sumu juman kota ŋa. Fare dewa, a ga kun cumu alamisa ke kota ba. I ti ayi. A ta ga sumu samedi ŋa ba. I ti ayi, a ta ga la kutu. Jumani an maxa juman kota laga, na rere ti Allah mbattey, na hatu kota kutuma. Mais ke ɲa o ku kanu kulle, ku kuta kulle di, o ku maxa juman kota ni hiju kota ŋa. I be suna yan kanna du tole la juma anta, anta salla han challe jali. Laga saran challe anta serenga la misire ŋa juman kota ŋa. Muna a wu ɲani, dunenende ɲani, a wangala kande ɲa tawunda ŋa ɲoŋo kotay. Allah ga no tangana. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.